Amen. Praise the Lord. Nabagarabi tayo aming kakabsat. Thank you, Pastor John and Pastor Proby, for this privilege once again nga maramat iti Apo, nga mabalin nga maibura iti sa una iti daytoy nga rabi. So, kasi tadagdar tayo kakabsat, please open with me your Bible in the book of 1 Kings chapter 17. 1 Kings chapter 17. In your Bible that is in page 447. Are you there? Amen? Okay, so agsinublat tayo nga mangbasa kakabsat. Basa ki verse 8. Okay? So maruno kayo, aging gana nga madanon tayo to verse 16. Amen? Verse 8, kat kasto iti kinunana. Ket ti sao iti apo imay kenkwana a kinunana. Verse 10. Iti kasta ti makder, ket napan sa di sa repta, ket ididimteng iti ruangan ti ili at to'y maysa a babae a balo, at da ijay ngagpidpidot kadagiti ruting, ket inayaban na ket kinunana, iyeganak, dawatek ken ka iti basit adanom, iti maysa a baso, tapno inumek. Nagiddan tayo kakabsat, no napimpintas. Amen? Verse 12. Ket simungbat akas iti apo a Diyos mo si bibiyag, awan maysa a bibingkak, no saan laeng asang karakem abellaay iti putik, ken sang kabasit alana iti burnay, ket adtoy isyak mangpidutak kadagiti dua a ruting, tapno innak ket iso iti isaganak kuma a maipaay kanyak, ken ti anak ko, tapno iso ti kanenmi, ket matay kamin. 13. Ket ni Elias kinunana kenkwana, di kaagbuteng, ingka ket aramidem ti kas ti kinunam, ngem iyaramidan nak nga umuna ti sang kabasit a bibingka, ket iyeg mo kanyak, ket intun numalpas, mangaramid ka iti maipaay ken ka, ken maipaay iti anak mo. Takastoy ti kuna iti Apo Diyos ti Israel, ti putik ti bellaay santo a maibusan, uray ti burnay ti lana santo a makurangan, ingana iti aldaw nga panangbaon iti apo ti tudo iti rabaw iti daga. Ket iso napan ket inaramid na ti mayanurot iti sao ni Elias, ket di balo a babae ken ni Elias ken ti balay ti balo nanganda iti adu nga aldaw. Ti putik ti bellaay saan na naibusan, uray ti burnay ti lana saan na nakurangan, amayan nurot iti sao iti apo, isua sinauna iti panakaaramat ni Elias. Kararag tayo, bendisyon nam apo, deto'y naisagana, nga lesson apo nga dalimitat nga rabi. Dawatek nga lukatam iti amin nga puso, iti kakabsat nga agdengeg wherever they are, listening and joining us tonight. I pray that may you please help them to understand, and I pray that may you please give them wisdom and grace. Tapnuhan dala nga denggen apo, no di kat tibaban iti tulong ken parabor mo, kat mapagbiyagan mi, kada balikas, kan kada sursuro, kan prinsipyo, manipod kadagiti sa om. Kat dawata ka po nga bendisyonam, tulungam, oray pa iti adipan mo, si kay iti mangted apo ti panakabalin parabor kan sirib, kat tulungan nakarod apo si kat pagtaklinak, kan pagtalkaklaeng, tadigiti ti kararag ko, itinagan niya po mi Jesus. Amen and amen. You may please be seated. Thank you very much. Iti dayto nga rabi kakabsat, ket amok nga very familiar kanyayo dayto nga passage iti Bible, but it is my prayer that through this message, once again, we will be enlightened. All right? And then, mapalagipan tayo manen, iti kinabilag iti sao ti Apo, ken kastamet nga kinaman nakabalin iti Diyos, iti biyag dagiti anak na. Kadito nga makita tayo, alright, iti daytoy nga kanito, at da iti kangrunaan nga dua nga persona, iti daytoy nga passage nga binasa tayo. Dayta katawan sa balinusan nga ni Elijah, ken kastamet daytoy makunkuna nga balo ijay sarepat.
Kat ito'y nga makita tayo, manipod kadagito'y duwa nga tao kideto'y nga passage, makasursuro tayo ken makaadal tayo, halaeng nga dayjay banag nga napagbiyagan ken naadal. Dagito'y duwa, no di ket di makasursuro tayo kang runaan na iti amin, no anya ken ti kinasyasin no kang runaan na niya po Diyos, iti panagbiag, dagito'y nga duwa kideto'y nga passage. So, as a way of introduction, kaya't ko nga maawatan nyo kakabsat, aday ti agkabsat nga ni Jacob ken Wilhelm Grimm. They were German academics nga isuda ket mahilig da ka nagsursurat da kadagiti old folk stories. Ket daytoy nga libro da wenno insursurat da ket ninaganan da iti Grimm's Fairy Tales. Kat may isa kadagiti permi nga paggugusto nga mabasbasa, kadagiti nga insursurat dakat detoy sweet porridge. Nga kidetoy nga istorya wenno detoy nga fairy tale kat adda kano iti maysa nga ubing nga babae nga nakurapay nga kadwana iti nanang na nga awan ket awan kanulatan kadakwada. So ito nga makita tayo nga tay talagang awananda. Kat may sa kanong aldaw, deto'y ubing nga babae, kat napan iti may sa nga fares, kabakiran, kat nakakita iti may sa nga bakit. As we know, no kung natin nga fairy tales, yan yung mga kadalasang mga tauhan. Alright? And then, nakita nung matandang babae, yung sitwasyon ng bata, at nakita niya na ito ay nakakaawa. At dahil doon, naantig ang kanyang puso at sabi ng matandang babae sa batang ito, okay, bibigyan kita ng isang pat. Alright? So, daytoy nga pat, alright, kat isunto iti mangyaon kada kayo iti panagrigat yo, ken kastamet nga mangsalbar kada kayo iti ipapatay babaan iti panagbisin. Okay? Kat kuna daytoy nga babae, daytoy nga bakit, kat no ibagam ti balikas nga little pot, cook. Alright? Basit nga pat, kunana jay, agluto ka. Kat agluton to kano iti naimas. Ken nasamit nga porridge. Wano tay panawon tay itata, ibagatay latan nga oatmeal. Oo. Ante ngamin mahilig to, oatmeal ata nangarot kat Pilipino tayo mat. Innapoy iso. So siguro, i-apply tayo iti yan tayo. Okay? Basita kaldero, agluto ka. Kunana siguro. Kat agluto, makaluto. Alright? Kat no no makita nanton nga adot na lutunan, kunanan tumanen kidetoy kaldero, basita kaldero, isardang monte agluto. So, ganon. So, ito nga makita tayo, nga ti istorya na detoy, kat naibsan, kan nasalbarda manipod ti papatay, paban iti panagbisin. Gapu kidetoy nga inted, detoy nga bakit kang kuana. Kat may isang aldaw, deto'y kano nga ubing napan katrimwar je balayda, kat pagamamuam ta deto'y nanang nga nabati, kat nagbisin, mabisin isuna. Kat napan na ije kusina, kat kunana keto'y kaldero, kaldero agluto ka, kunana. Kat deto'y kaldero mo tenggat luto mo't latang luton, luto mo't latang luton. Kaging gana nga permi nga nabnabsugan, nalipatan na maten nga imbaga, kaldero, ustunan, agsardeng ka nga gluton. So, aging gana nga permi nga napnap non. Oo. Nagpintas kumakagabsat kang gagayam, ngano iti personal kan literal nga panagbiag tayo kat kasta. Tingamin. Ngano awanan tayo kat kuna tayo kuma, okay, kasarola, loto. Okay, datya ti sinigangan. Alright? Okay, pariyok prito. Datya dete na priton. Nagmayat kuma, dingamin. But that is not all about reality, kakabsat. Tadito nga kayat ko nga maawatan tayo, nga no dumteng iti kanito nga datayo kat awanan tayo iti panagbiag, kat ito'y nga maawatan tayo kuma, nga intayo kuma kideje kang runaan nga source, nga hanto pulos nga maawanan iti supply, kideje anyaman nga pagkasapulan tayo. Whenever there was lack of anything in our lives, think of anything or something that you lack tonight. Mangpanunot kano anyaman iti banag nga awan keng kaitata, nga amom nga pagkasapulam. Alright? At kunana ditoy, whenever there was a lack of anything in our lives, we can go to that source that had a never-ending supply. That only source is no other than
God. All right? That God can not only provide DJ kaldero nga mangluto kagabsat kadagya pagkasapulan ngem no anyaman ti kanito ken anyaman nga banag nga awan ken ka ket mabalin mo iti mapan iti Dios, mabalin mo nga mapan ken kuana tapnon iti kasta ket i-provide na DJ banag nga kasapulam of which isuna ket han nga maawanan iti supply. Laglagipon tayo kagabsat that when we are down to nothing, God is up to something. If only we just hold and rely unto His Word. Anati kayat mo nga sawan pastor, ito nga maawatan tayo kuma nga no tay permi nga we are pressed down, nga tay permi nga marikna tayon iti rigat, gapuna tati kanito nga iti inaldaw nga panagbiag tayo ket awanin kagabsat ket mamatiag ti amin na pusok ngano agtaleg tayo lang iti Apo ket sursuruan tayo nga sumurot iti sauna strictly obeying His word. I believe that as we look up to Him for something, He can provide whatever the thing that we need. That's the reason why tonight this passage that we just have read teaches us that even when we do not have enough to get, if we just trust God and again obey His word, He can multiply our resources and turn our little into a lot. Makita tayo dito'y kagabsat nga deto'y nga lesson, isuro na tayo nga ito'y nga dapat nga masursuro tayo iti agtalek iti Diyos. Ken kastamet nga agtulnog iti sauna. Ket babaen kadagito'y dua nga banag nga aramiden tayo iti panagbiag tayo, anyaman ti awan kada tayo, uray no kasanot kabasit dayta nga banag nga adda kada tayo. If we learn to trust God and obey His word, He can make these little things a lot in our lives. That's the reason why tonight, let me tell you and let me speak to you by the title of the message, Living on the Word of God. Living on the Word of God. Nowadays, ladingitak nga ibaga kakabsat, but sometimes iti panahon tayo, sa panahon natin sa ngayon, nakakalungkot, aminin man natin o hindi, may mga pagkakataon na sa buhay po natin, araw-araw nating pamumuhay at pati na rin sa ating mga pangangailangan, if we just only be honest to ourselves, most of the time, we are trusting in our own capacity, in our own ability. Kaya ang nangyayari sa ngayon, dumidepende tayo sa ating kalakasan, dumidepende tayo sa ating katalinuhan, dumidepende tayo sa ating mga diskarte sa buhay, kung paano natin malalampasan yung mga bagay na pagsubok na kinakailangan nating i-overcome sa ating buhay. But listen to me carefully, whatever the things that we do, whatever the things that we have, may hangganan po yan mga kapatid. Mapapagod lamang po tayo. Alright? Kaya kung minsan, yan po yung nagiging dahilan na yung isang anak ng Diyos ay madaling napapagod. Yung isang anak ng Diyos, kat alistulaeng na maupay. Bakit? Kasi nagtitiwala siya. Umaasa siya sa kanyang sariling kapamaraanan o di naman kaya'y pamamaraan. Diskarte, nalimutan na niya ang salita ng Diyos. I believe with all my heart that the Word of God has proven many times, and it was proven from one generation to many generation. That is why I believe with all my heart that it is just but and proper that every one of us and every child of God, bawat mananampalataya ay kinakailangang kalimutan yung sarili, kinakailangang tanggalin yung pagtitiwala sa sarili, bagkus ito'y palitan sa pagtitiwala at pag-obey sa salita ng Diyos. In living on the Word of God, according to the passage that we just have read, I just want to share 3 things to you this evening. Number 1, we will try to look at 2 desperate situations. There are 2 desperate situations wherein the Word of God will be applied
in these two disparate situation. Ang unang makikita natin dito na sitwasyon ay yung waters run dry. Ito yung kwento ni Elijah. Alright, alam natin ito. Amen? Oo. Ang sabi ng Bible, alright, and by the way, before going on further, from chapter 17 from verse 1 down to verse 16, the passage that we have read a while ago, makikita natin dito kung paano in-emphasize ng Panginoon yung kadagang the word of the Lord. So from verse 1 to verse 16, we will see 5 praises wherein the praise was said, the word of the Lord. Kaya ako po'y naniniwala na ang salita ng Diyos ay napakahalaga po sa anumang bahagi, anumang sitwasyon ng buhay ng isang mananampalataya. At dito nga makikita natin sa katauhan ni Elijah na kung paano ang salita ng Diyos ay hindi lamang nanguna sa buhay niya, kundi ang salita ng Diyos ay proven sa buhay ni Elijah. So makikita natin dito doon sa verse 2, and the word of the Lord came unto him, saying, Get thee hence and turn thee eastward, and hide thyself by the brook Cherith that is before Jordan. So ito nga makita tayo na deto'y desperate situation ni Elijah. Could you imagine, inbaon na ka ni Apo Diyos ti may nga lugar, awang pulos ti kadwam. Awang pulos ti ka istoryam, awang pulos ka tungtungtong mo. Alright? Nagburing nga tan, aya. And I believe sa panahon natin sa ngayon, wala ang may gusto ng ganon. Karamihan sa atin sa ngayon, gusto mayroong kakwentuhan. That's the reason why during this time of loneliness, during this time of isolation in the life of Elijah, I believe that this was a desperate situation in his life. But I believe with all my heart na ang pagkakataong ito, kung minsan ay sa buhay po natin, ay hindi natin maipagkakaila. Hantayo nga maikat ti panunot tayo, nga ay ayan kan tagibasitan itibibiyag tayo kan panunot tibiyag tayo. Dagito'y gundaway nga, dagito'y tattao nga namnamaam kuma nga umay umarayat kan tumulong kan kaawanda. Dagito'y dagito'y tattao nga tinultulungam, inen-encourage mo, kadagiti gundaway nga isudamat kat adda iti baba iti na espiritu na panagbiag dapat awanda. Iso nga timaysa nga nakitak ito'y kagabsat, numang namnama ka iti tao, maupay ka. Numang namnama ka iti tao, nasakit. Kat timaysa nga makitak dito'y kagabsat in this desperate situation of Elijah, though deep or back of his mind, mariknana deto'y kagabsat, panagmaymaysana, ngam timaysa nga makitak dito'y, nga banag nga mabalintay nga tuladan ti panagbiag na nang namnama iti sao iti Apo. O dumteng ti kanito kagabsat, deto itihan ko pulos nga malipatan nga kuna ni Pastor Proby, no addada dagiti faithful nga tumulong iti ministry, grace ti Apo deta. Ngam kuna na kanya, Pastor Ber, laglagi pa, manakpay nga na, kwa nga pastor idi kwa kakabsat, kunana ti Apo ti kang runaan nga pangnamnamaam. Ti tao umay deta ngem di mo ammo no intun ano nga pumanaw da. Ti tao mayat itatta ngem di mo ammo no intun ano nga agmadida. Ngem ti Apo awan ti kasta nga kababalin na. Ti Apo ket santo pulos nga agbaliw no anya ti kinasyasin nuna dayta ket isunto ket isuntulat ta. Isu nga no kitain tayo jay Psalm 118 verse 8, of which it is the center verse of the Bible. Nga kunana di jay, it is better to trust on God than to trust on princes or princesses. Anatikayat na nga sawan, alright? Nga nasaysayaat, nga uray pa'y iti anya nga aspeto ti panagbiag.
han mo nga pukawen ti panagtalek mo iti Apo, ta uray no agmay-maysakan, nga no uray awan tumulong keng ka, uray awan mangdanggay keng ka, uray awan makikadwa keng ka. Listen to me carefully. God knows and God sees what you are going through. Ammo ti Apo ti paspasaram, ammo ti Apo ti sitwasyon mo. Isu nga nasaysayaat, nga agtalek ka kanan anay nga ited mo ti panagtalek mo iti Apo, and reflect and follow the word of God. Tapnon iti kasta, saan nga dumtengken ka iti panakaupay nga isu ti mang pasag takararwam ken mang pautoy iti bagbagim. I know the feeling of being lonely. I know the feeling of being helpless. There were amom digiti gundaway nga tay adda kay ti lugar nga tay hamo nga kayan. Ket ti addalaeng ti panunot mo, ket digitay tao nga ammom nga mabalin nga mangtulong kumageng ka. Pero nasaan sila? Kahit ni anino nila, wala sila. Di ka malapitan, di ka mateksan, di ka matawagan. But you need to listen to me carefully. God will never do that to you. Because He will not going to remove one of His character traits of becoming faithful. Dahil pag hindi niya ginawa yan, mawawala yung kanyang pagiging faithful. Ang Panginoon, laging tapat sa bawat isa sa atin. Tayo man ay hindi nagiging tapat sa lahat ng pagkakataon sa Kanya. Siya ay nagiging tapat sa lahat ng pagkakataon sa atin. But listen to me, yung pagkakataon na yon ay hindi naging negatibo sa buhay ni Elijah. Bagkus ito ay naging malaking pagpapala at malaking pribilehyo upang sa gayon ay makita niya ang kanyang sarili at matuto siyang sumunod sa salita ng Diyos. In our personal application as Christians, kung sa pakiramdam mo o dumating sa punto sa buhay mo na nararamdaman mong ikaw na lang ay nag-iisa, hamungay ay ayon tabagim kabsat. Hamungay ay ayon. Instead, get that opportunity for your faith to be tested, for your faith to grow, for your faith to get matured. Nuawanan ti pangnamnamaam, ti apot pangnamnamaam. And I have experienced that many times. Isu nga, haan nga dakes, ti hanga nakapimpiman ken hanga nakaay-ay, ti awan unay gagayem na. Taanyat serbi ti adu nga gagayem, no di dan tumat makatulong keng ka. Anyat serbi ti adu nga gayem, no awan dan tumat nga umay, o marayat keng ka. I'm not only talking about physical, emotional, intellectual, but uray numan mano ti gayem mo, no isuda ket si dadaan latang adda keng kadida. And you know what? Though you have many friends, though you have few friends, of which you consider them best friend, but you know what? There is more greater than them, and that is no other than God. Palagi nating inaawit kaimbagan agayem ni Jesus. So nga iti dayto nga kanito, makita tayo tibiyag ni Elijah. Anyat awan keng kuana, awang kanin na, awan inuman na. Tudad duma, deta ti kang runaan na nga permi nga pagpulkukan tayo kakabsat. Deta ti may isa nga kadaduma nga isu iti pagkapuyan tayo. Ken kadalasan, forgive me if I will tell this, isut maminsan nga mangagaw, uray ti oras, atensyon tayo, nga agdayaw ken ni Apo Diyos, ken nagserbi ti Apo. Tauray no Domingo ko na tayo pa'y isupay tamay sangal daw. Oo. Angam no, nagisarita ti Apo kang kakidetang aldaw. Baka dahil may sangal daw nga kitam, kurang pa No, napangka kumanag taltalon.
nakarudak ka iti riduma, napang ka nagpatetano, manot anti-tetano itatan, nag-antibiotic ka, 1 week, manon, tapos manungal daw kang hanga nakasder trabaho, kat sikalat mangisaksakat tapa nagbiagyo inta pamilyam. Can we imagine that? That's the reason why it is still better and it is the great decision to do, to follow and obey the Word of God. Kunana, inkanto ti may nga lugar, yabruk cherit, kunana, hanay baga ni Elijah, anat ubrak jay apo, sinut kadwak ijay apo, kasanot kanak ijay apo. Anyat pagyanak to di jay apo. Kasta no maminsan kanya tayo kakabsat. Okay, inte ag sulwini, inte ag disciple. Alright? Anyat maganganap ko kideta apo. Inte makigimong. Aanan ta kastoy kat kastoy. Ngam ko na iti apo, ingkantot kideta nga lugar. Kat mangibabunak to iti maysa nga uwak, nga umay mang taraon kan mang pakan ka. Could you imagine that? Hante mabalin nga ikatan di kinapudno, nga datayo parswana tayo ti apo kat anyama na pagkasapulan tayo, ammo ti Diyos day kakabsat. Even the smallest need of His creation, God knows that. That's not the issue. The issue here is how we obey the Word of God. Haan nga dayjay no awan iti kasapulan tayo, kan awan iti banag nga mabaling nga usaran tayo, no di kat iti issue dito'y kagabsat kat no kasano nga jay sao ti apo agpanuray kan makita iti panagbiag tayo, kat may parangarang iti dayag iti Diyos iti panagbiag tayo. And that way mapadayawan iti apo, kat kuna ti apo, sinuman timang padayaw kanyak padayawak tumet. So iti dayto nga kanito, are you in that desperate situation? Kati panagriknam ket awan latan ti adageng ka? Kati panagriknamon ket uray no kasanot pang nang pespes mo ket awanen ti agtedted. Umay keng kay tinan-anay nga dete panagdanag tatigapuna ket adu digiti banag nga mabalin nga annungem iti panagbiag. Isu nga no dadduma narigat mo pa yen nga pagtulnugan iti sao iti apo. Kakabsat, ti sao ti Diyos nabileg. Ti sao ti Diyos man nakabalin. Can you imagine that? In the book of Genesis, let there be light. It is just a mere word. And the Bible says, and there was light. And I know and I believe that this word of God, of its power, anyaman nga pagkasapulam, anyaman nga ammum nga kasapulam itata, agtulnog kalaeng iti sa una, ket bayam nga ti sa una, iti manglukat keng ka, kenan anay nga mangwaya-waya keng ka, iti yan naman nga yan mo itata nga nakabaludan. Not only waters run, the second desperate situation is not only the situation of Elijah, wherein we have seen how the Lord preserved him, how the Lord provided his need. Ito ang matindi. Okay? Not only waters run dry, but also hope runs out in the part of the widow in Sarepta. So ito nga makita tayo, nga daytoy nga balo, siguro adda keng kuana ti panagbuteng. Hopelessness and despair. Panagbuteng tatigapuna kunana ni Elijah. Inakmanyalan ti danom nga inumek kunana. Hanapay na iyawat kanampay nakaalat ti danom. Kunagunya namanen ket kunana. Iyarami danakman iti tinapay. Biskutso kunana. Ket apo. Hanya nga tatrik na day nga balo kakabsat. Nga amuna jay sitwasyon. Nga awan umanay nga para biskudso kakabsat. Tati kunana di jay sangkarakemraengen nga arina. Ken manulaengen nga tidtid nga lana. Tinabatbati nga mabalin na nga liddeten. Ket kalpasan na kanenda nga agina. And after that mataydan.
Apay nga kunana nga mataydan, kasi that will be their last meal. Adayupay kagabsat, deje tawen nga urayan da, tapnon iti kastagat umay ti panagkaapit. But here comes Elijah, the prophet of God, asking her, yaramidan nakman ti tinapay, kat pakanenak. So sinut saan nga mabuting keta. So kung makadatayo nga Pilipino, Ilocano, mangmangan tayo kuma, hanlang umanayan deta, insaang mo kada kayo nga pamilya, no adda imay nga bisita tayo, kung natin umay kan mangan tayo pa, kunam, no imay dangarudan. Nga may, very hospitable. Pero matindi ito. Nakaranas ka na ba ng mga ganong pagkakataon? Have you ever experienced that God put you in that situation na yung dati kakaisuna laengen nga addakeng ka? Kat addati umay, kat kunanakeng ka. Masapul ko ti kastoy, itad mo kanyak. Listen to me carefully. Nga ti maadal kan masursuro tayo dito. Dagito nga pasamak ti panagbiag. Dito nga sitwasyon, dito nga balo. Kat napataot ti panagbuteng, despair, hopelessness. Namamuyo kagabsat, ti may nga nakitak ditoy, daytoy nga Elijah nga propeta ti Diyos, iti panawentay itata, iso iti mga akam awan sa bali ti lugar iti adipen iti Apo, iso iti pastor tayo. Ngano adda ka kadagitoy kastoy nga sitwasyon, no umapay keng ka dagitoy kastoy nga sitwasyon, anyat kunana detoy nga balo. Maudi deto yan kunana. Kalpasan na matay kaminton, ngem gapuna ta isu ti sinaom, gapuna ta kinunam, aramidek nga rod. My brethren, when time will come, or you are in these desperate situations, that you are really in a great need, hangatilad at papapanam, ingkati adipen ti Apo, dumngeg ka ti pamagbagana, denggem ti sao ti Diyos nga ipalasat na itingiwat iti adipen ti Apo. Kat mapasamak tukeng ka, ti inaramid na kidaytoy nga balo ken ti anak na. Is that impossible? Ante mabali na kontraan ti sao ti Apo. Kasi nalawag ti kunanay dito. Ije verse 15, kat isunapan, kat inaramid na timayan nurot iti sao ni Elias. Sino ni Elias? Propeta iti Diyos. Kat digiti propeta iti Diyos, isu iti ngiwat iti Diyos, kadagiti nga panpanawen. Now in our days, alright, Prophet Elijah is likened to our pastor. Kat kunana ditoy, verse 15, kat isunapan kat iniramid na timayan nurot iti sao ni Elias, ket di balo a babae ken ni Elias ken ti balay ti balo nanganda iti adu nga al daw. Can you imagine that? Nanganda iti adu nga al daw. Kasano nga napasamak ket kunanat kadagiti preceding verses sa nga rakamlaengen nga lebek nga belaay ken sumagmamanulaengen nga tedted iti lana ti adda dijay. Kasano ko mga kunana ditoy, kat nanganda ti adu nga al daw. There is one thing that this widow did, and that is no other than to obey the word of God, na indalan na iti sao, iti adipan iti Diyos. Iso nga no maminsan kagabsat, adu dagiti banag kapag kamalian tayo iti biyag. Tanuhaan nga datayo ti mangsulsulbar, intayo ti tilaadda, intay kadagiti YouTube, intay kadagiti Reels, intay kadagiti dadumapay nga social media, intayo kadagiti nan anay nga tattao, nga ammo tayo nga nakapadas. But listen to me carefully, awan ti kang runaanen nga na-prove nga usto, ken nan anay nga usto nga wagas, iti panakailasat tayo kadagiti anyaman, nga sitwasyon tayo ti panagbiag, no saan laeng nga iti sao iti Diyos, babaen kadagiti ad-adipen na. And I believe with all my heart na pinpintas ken naragragsak nga amang ngano anyaman dagiti balay kita iti panagbiag, pangilasatan iti Apo iti panagbiag tayo, nga sitwasyon tayo ken panakasuot tayo,
ket bunga ti panagtulnog tayo ti sao ti Apo, babaen kadagiti papastor tayo. Nadagdagsen dayjay sitwasyon nga tay siksikay ti mangibakbaklay. Ngam uray no kasanot karigat na deta nga desperate situation you are in right now. Learn to obey and live according to the Word of God. Not only two desperate situations. The second thing that we can see here, two divine messages. In the part of Elijah, we can see the direct word of God to Elijah. And Elijah responded to the word of God by trusting in God's ability to protect and provide for him. Ang tanong mga kapatid, naniniwala ka ba sa abilidad ng Diyos? Naniniwala ka ba sa kapangyarihan ng Diyos? Napadasam ka din, iti panangilasat iti Apo keng ka, kadagiti naduma-duma nga panubok ti panagbiag. Apay nga rod, nga saan mo pailaeng nga kaya nga pagtalka ni suna deta agda mga paspasaram ita. What's the difference? Numaminsan kitaan nyo padasen tayo nga rekulan tinaglabas, manipod di tayo kat anak iti Diyos. Deta ba yan mo itata, deta ba sitwasyon mo itata nga madama? Dakdakkel ba nga amang deta, compared kadagiti nang ilasatan iti Apo keng kay tinaglabas? Katno kunam, saan pastor? Adupay, dagiti dadadakkel ken napalpalalo, nga sitwasyon, desperate situation nga nangilasatan ti Apo kanyak. And if that's the case, bakit hindi mo kayang pagkatiwalaan ang abilidad at kapangyarihan ng Panginoon sa buhay mo sa ngayon? Nakatulad na ginawa ni Elijah. Han ngay suna nagdanag, han ngay suna nagkitakit, han ngay suna nagkwestiyonar. Han na nga imbaga kani Apo Diyos ni inak ijay Apo adabay iti pagyanak. No inak ijay ba Apo adaba dagiti tattao nga kagadwak, no inak ijay Apo adaba iti kanek, han nga dinamag kani Apo Dios, apay gapuna ta itoy nga makita tayo nga bayat ti panagbiag ni Elijah, na sursuro na itinagtalek iti Dios kasi nakita na experience na ti abilidad ken panakabalin iti Apo iti panagbiag na. That's the reason why sometimes alistutay nga madadael, alistutay nga maupay, alistutay nga mabanog, because we forget who was God in us and who was God to us before. Do you still remember David? Idi sinango na ni Goliath, anyat kunana, no kasano nga ti ima ti Diyos, inispalnak, inlikliknak, manipod kadagiti ngipen, dagiti leon ken oso, isuntumot laang iti Diyos nga mangispal kanyak kidatoy nga dakkel nga tao. So nga maminsan kakabsat, agasan tayo ngamin dati kinaman ang lilipat tayo. Nakayong imbag ti Apo keng ka idilawas na, itatta, nakalipat ka manen. Idi Miyerkules, you are full of blessing, testifying God's goodness and faithfulness. Pero itata, iyan mo manan. Awang ka man inta tugamot, inta prayer meetingan, inta sanctuaryen. Palaunay laangan nga kwa, panangkalipat mo't kinaimbag kan dungo kan ayat ti Apon. Dito laang nagmalaman kakabsat. Nagtutudo. Awan man lang agsinglot-singlot kada kayo. Awan man lang nga agbaeng-baeng kada kayo. Hanba nga nakaimimbag ti Apo kakabsat? Manukumatat ta kakabsat itinatay. Praise God at dakat tatugaw mo. Nabannog tayo. Numaminsan ko na tayo. Well, ammo matkid din no talaga nga nabannog ka. Ngam uray no nabannog ka no agay ayat ka ti Apo at aga nga mitem ti Apo .
Apay no kumakas pagarigan, pinaayaban na katabos mo. Kas pagarigan kumada transaction mo. Ada kumakamit up mo. Kunam ka di kang kuana. Ipuspun talatan. Kat nabanugak kunam nga road. Pinaayaban na katabos mo. Dila mabali may ipuspun mo lang tayo. Di pa nang paayab mo kanya akong baos. Nabanugak kami kunam nga road. We cannot do that. Pero no maminsan kakabsat kat ar-aramidin tayo di apo. Tapos no makitam nga mabigbig mo, sorry Lord, kung kunatay no daduma, alagat agpaisuan nga dakas ta sorry, mapakawan ta sorry, ngam amumot ni Apo Diyos, diya pusom no usto nga talaga nga, di mo kabailan. So dito nga makita tayo kakabsat, sursurwan tayo ti agtalag iti sao ti Diyos. Sursurwan tayo nga pagbiyagan ti sao ti Diyos. Living on the Word of God. The second divine message, not only the direct word to Elijah, the second one is the meditated word to the widow through Elijah. Ano kaya't na nga sa wundeta? The widow responded to the word of God spoken through Elijah by trusting and obeying him by using her last resources to provide food for Elijah. So dito nga makita tayo kakabsat, tayo kung nakita tayo, kadagiti sitwasyon ti panagbiag, nga ammum nga mariknam. Iso nga rod nga detoy, mabigbig mo ba nga ti pastor kat sagot ti Diyos keng ka? Amen? My follow-up question is, hapingor, di mo ibilbilang isuna? Hapay adala tabukod mo nga plano, adabukod mo lata nga desisyon, kayan kuyat mulat ta. Tapos no agkaliyab pagtangkanton, no nagpalpak ka, sinot tarayam. Kitaan tayo kideto yun eh. Napalalo deto yung sitwasyon ni Balo. Awan kat awan isunan. Ngamin may ti pastor. Tapan nagbisita kat kunana, Sister widow, sister, kumusta kayo ti anak mo? Kunam nga rot, pastor kat talaga nga kwa, kastoy. Sige sister, agtugaw ka, kararag ta. Deto iti ko na ti Diyos, deto iti ko na ti Bible. Deto dapat ti aramidem, kastoy ti kunana. Hangga di nga kasi ti naramid ni Elijah kakabsat. Anyat adda kang kaintabalay mo. Anyat inaramid di balo. Nagtulnog di sao ti Diyos mo no saan? Nagtulnog. Babaan ti panangidalan, ken panangilasat ti sao ti Apo, manipod siya adipan na. Kat iso tinangispal keng kuana, kiday jay mabalin nga mapasamak kumakadakwada nga agina. My point here is this. Dagiti banag nga pakarigatan tayo ti panagbiag, umuna, dagiti madi nga desisyon tayo. May kadwa, santay nga panangipangag iti sao ti Diyos, babaan ka dagiti papastor tayo. That is the message from the life of this widow. But in contrary, okay, no ipangag tayo met ti sao ti Diyos, babaan kadagiti ad-adipon na, babaan iti sao ti Diyos nga ipalasat na iti pastor tayo. Ito'y nga makita tayo, nga anyaman nga banag, nga yan tayo itata. Kat ito'y nga makita tayo, nga ilasat na tayo ti Apo. So the point here is this. Deto'y desperate situation, makita tayo tidwamot laeng nga divine messages. Nga ijay side ni Elijah, na sursuro na tinagrespond, nagtulnog ti sao ti Diyos, tatiga po na kat nakita na, ti panakabalin, kanabilidad iti Apo, nga mangilasat keng kuana, yaan yaman, nga paspasarin na, ken sitwasyon na. Kiday balo, nagrespond iso na ti sao ti Diyos, babaan ti panangaramat na ken ni Elijah. Ket gapu kideta nga panagtulnog na ti sao ti Diyos, babaan ken Elijah, na ispalda nga agina, kiday anyaman nga banag nga mapasamak kadakwada. Kastamat ti panagbiag tayo kakabsat. Kumusta ti sitwasyon ken kasasaad ti panagbiag mo physically? Kumusta ken kasano ti sitwasyon ti panagbiag mo spiritually?
Kumusta ka personally? Kumusta ti pamilyam? Kabsat kang gayam. I hope that as you listen and upon listening to this message, ulitek, anyaman nga sitwasyon tay tata, anyaman nga sasaaden tay itata, anyaman nga kababalin ken kasasaad ta anak mo, tanaganak mo itata, mabalin nga dayta ket gapu iti maysa nga desisyon nga naaramid, ngahaan nga nasayaat. Wenno may kadwa, babaen ti san mo nga panangibilbilang, iti sao ti Dios, babaen iti adipen na. In short, han ka nga dumdumngeg iti pastor. Young people, apay nga kasta ti biyag mo. Where are now the young people nowadays? Yan nang dagiti young people itata. Nga itinaglabas ket permida nga mararamat iti apo. Nga itinaglabas ket permi nga nagpintas ti annayas ti panagbiag da. Yan nada. I'm so sorry to say, they are no longer in our midst. Why? Because one thing I know for sure, handa nga dimngeg iti pastor. But praise God, somebody made an example of becoming and worth it to be emulated, nga ti panangdengeg iti adipen iti apo, ket adda ti napintas nga pagbanagan iti panagbiag na. Jay balohan lang nga jay biag nat imimbag, pati na isursurot de biag di anak na. So nga iti dayto nga kanito, no si kagat may sapay laeng nga anak, ka nagtutubo, masursurom ti dumngeg kuma kadagiti authority ti panagbiag mo, ngayon saad iti Diyos. Kat kas may sa nga miyembro, ama, inna, naganak, ken kas may sa nga miyembro, masursuro tayo ti dumngeg, iti pastor tayo, anyaman na sitwasyon tiyan tayo, iyuman tayo iso gangkwana. Tapno iti kastagat may kan na tayo ti advice manipod kadagiti sasao iti Dios. Nga daytoy isu ti mangitunda. Nga ito'y maikatlo. Nga halaeng nga DJ desperate situation, divine messages, and number 3 and the last, there is only one true God to be glorified. God will always prove Himself. No siya sino isuna, kanuan niya ti kabailan ng aramiden, tapnon itinagan na ket mapagbutngan wenno marespeto wenno mapadayawan gapu kadagiti banag nga mabalin nga maaramidan iti Dios kadagiti bibiyag tayo. The experience of Elijah at the brook Cherith, the experience of the widow at Sarephat, all right, and soon the experience of Elijah against the false prophet of Baal. This only proves no sino iti Diyos nga pagserserbihan da. No sino iti Diyos nga sursurutan da iti sauna. No sino digiti adipen iti Diyos nga pagtultulnugan da. That's the reason why in our desperate situations, let us try to look how and what are the messages of God that He wants us to learn. Kadagiti sitwasyon tayo kakabsat, hamulaen ko mga riknaan tirigat na, kitaem jay lesson nga kayat ng isuro ti hapo keng ka. Kitaem jay masursurum kideta nga sitwasyon, no kasano nga ti apo ket maiprove, iti kinasya sinuna, ken no kasano nga ti sao ti Diyos, ket mapagbiagam ken nagpanuray ken makita iti panagbiag mo. And in that way, even in our desperate situations, through God's messages in those situations, we will learn to acknowledge the true God whom we are serving and trusting, and it's only Him that needs to be glorified. Most of the time, the focus of this context or of this passage, kat nakatutok kidaya miracle nga napasamak iti biag ni Elijah, kan kastamet kidaya balo, ngem ti permi ken kang runaan na, nga focus daytoy, nga lesson, kat hanlaeng nga dayjay no diket di, about how God provided the need and spared the life of Elijah and the widow and her son, never-ending supply of oil and flour,
these things that happened is just a confirmation of the truthfulness of the Word of God applied in the life of its people. Ikayat na nga sawon kagabsat, dagitoy nga napasamag kan Elijah, kan daytoy nga balo kan ti anak na, ket saan laeng nga milagro, no di ket di isu iti nan anay nga panang konfirmar iti kinapudno iti Dios nga panangaramid na iti anyaman nga sinauna manipod kadagiti sa una. Isu nga ije kuna ni Apo Dios ken ni Elijah, mangibaunak to itiwak nga mangtaraon ken ka inaramid na ket idi ijayan nga awanen tinagyan ken awanen ti danom iti karayan inbaon na iti maysa nga lugar tapnon ti kastagat maispal iti biag na nang i-provide ti maysa nga tao iti kinatao daytoy nga balo, and then the life of Elijah was spared, and because of that situation status, the life of the widow is put at risk. But again, because the widow obeyed the word of God through Elijah, again, the word of God was manifested and the word of God was confirmed, its truthfulness in the life also of this widow and his son. This happened when the two obeyed and trust the word of God in their desperate situations. And I hope and I pray tonight that through this message, this will serve as an example to each and every one of us, God's people, members of HBBC, the value of trusting God's word. Even when it involves risk, God can take care of our needs. Men's obedience and God's faithfulness will always result, and it's a combination that will lead to a very impossible or miracle that will happen in our life. Kumusta ti panagtalek mo iti sao ti Apo? Kumusta ti panangipangag mo iti sao iti pastor wenno adipen iti Apo? Dumdumngeg ka ti pamagbagana? Are you listening to his pieces of advice? How's your personal devotion every day that will strengthen your trust in the Word of God and always cleave to the promises of God? So I hope tonight, through this message, living on the Word of God, despite of the desperate situations that we are going through, we will have to see to it how God will talk to us through the messages of these situations. And at the end of it, iti kanito nga ti Apo, ket ijay nga impakita nati kinasyasin nuna, tinulungan na tayo, inlasat na tayo kadagitoy nga sitwasyon. Hantay ko mga liplipatan nga padayawan isuna. And again, maudyanan na sursuruan tayo ti agtalek iti sao ti Diyos. Pagbiyagan tayo ti sao ti Diyos. Uray kasanot rigat ti sitwasyon tayo, intayo iti sao ti Apo, ket sursuruan tayo nga ti sao ti Apo, iti agpanuray iti panagbiag tayo. Living on the Word of God. God bless us all. Once again, thank you so much, Pastor Pruby. Thank you so much, everyone, for this opportunity.